Tuntunan ibu-ibu itu setidak-tidaknyo ado ampek tuntunan kalau salat bajamaah, supayo dapek 27 samo jo kami laki-laki. Nan partamo yo tu tadi, bakuduak dari rumah sudah tu ditutuik, tu partamo. Kalau lah tibo di tangah laman beko, awak ka pai sumbayang, nah, indak takana tatutuik doh kan itu, talampuak buek ko tadi doh, pabilo takana ditutuik, indak masalah. Kan tadi kan dek lupo, itu lupo tu namonyo uzur. Ah, tutuiknyo pabilo takana tu. Ya, ado talampuak ya. Ah, iyo salahnyo. Salahnyo. Tapi kalau awak lah tahu, tutuik capek. Salahnyo kanapo? Cubo tanyo lo, ibu lo, kok gak malaikat ibu. Ibu, kalau ibu dalam sumbayang, nampak ibu batal apo indak sumbayang? Batal apo indak? Kalau tabukak buek sumbayang, batal dak? Bararti abuak ibu tu tamasuak aurat. Di aurat. Indak buliah tabukak. Beko dicaliak dek urang laki-laki beko. Apolagi abuaknyo bak mayang taurai lai. Ha, manyabai-yabai abuak lah di jalan. Ha, tu dak lai. Dak elok ai tu. Ancau ka birau dek. Kami mandapek doso, ha, nan ibu labiah gadang lo doso lai. Bapo doso sa ngenek ni? Ibu punyo abuak, nyo caliak dek laki-laki yang bukan muhrim, itu singgah sabanta, bisuak 30 tahun dalam narako. Itu salai abuak ibu dicaliak dek laki-laki, dak laki awak, dak anak awak, dak kakak laki. Pun mah, anak, laki, kakak ayah, adiak ayah, nyiak antan, dak urang tu nan mancaliak abuak ibu doh, nan mamandang, nan nampak, salai mampir sabanta 30 tahun dalam narako, salai abuak. Tu salai abuak kan. Di jalan mak, mantang-mantang abuak awak ancak, dak amuah malampau doh. Oh, angek tu ya. Ah, mano ancak angek kini, mano bisuak. Tamasuak korban tadi mah. Korban tu angek rasonyo ditutuik, tapi bisuak sanang di adapan Allah. Salai sajo 30 tahun singgah di narako. Salai, bapo lai abuak awak? Ah, cubo bayangkan. Dak tantu lai lah. Nah, lah. Di jalan bae kami kan lah tuo, Mak Buya. Magak lo kami lah tuo ko, dak lah buliah. Banyak nan tuo ko, iyo tabedo, Pak. Abuak lah Cik Imun. Lah Cik Imun abuak. La ilaha illallah. Bilo nyo nampak kapalonyo, pai bualek. Pai ka pasa, pisau lapeh tu. Oh, la ilaha illallah. Kok lai abuak, kok lai elok bantuak, lai elok ko bantuak balamak sangan. Nah. Nah, tolong jago, Bu. Iko aurat ibu-ibu penting sakali masalah abuak tadi. Masalah abuak. Jan sampai lapeh kacak kapalo atau jilbab. Jan sampai lapeh. Pabilo bunyi lapeh, Ustaz? Pabilo di rumah beko atau pabilo ka lalok. Buat di rumah tu mancaliak laki awak jo anak awak, dak bagai doh. Pi salain daripado itu, manginyam. Manginyam bisuak. Nah. Apo nak minjam tu? 30 tahun singgah sabanta, 30 tahun. Salai abuak, cubo bayangkan tau. Tu mangkonyo, Bu, Bu. Tu mangkonyo ibu dak batutuik abuak, laki awak badoso juo. Mangkonyo anak kami, anak gadih kami nan rancak ceknyo tu, ha, bagai raya abuak kateh ka bawah, bana kateh ka bawah, palo dak balampau, abuak singkek, baju singkek, sarawa singkek, ah, itu maelo ayahnyo masuak narako. Ya. Ambo alhamdulillah, ambo alhamdulillah, punyo anak batino baduo, nan surang tu lah balaki, kini lah tangguang jawab lakinyo mah. Kalau nyo lah balaki, tangguang jawab laki, ya. Tapi ado utang ayahnyo untuak maingaikkan kalau nampak anak dak tutuik aurat. Ya, tapi alhamdulillah, manyalang balaki, sampai balaki, insya Allah, mudah-mudahan, insya Allah, asa turun dari rumah, ndak pernah anak ambo yang ndak tutuik buah, ndak pernah tabuka jilbab, asa turun dari rumah. Nan gadih kini kelas duo, man, itu insya Allah. Kanapa? Pacuma ambo bacarateh-carateh, kato ka bawah je. Naiak di ateh mimbar Masajik Nurul Ulum, naiak di ateh mimbar Sapui, naiak di ateh mimbar di dalam, naiak mimbar buek lako, bakutumbah. Tagak di muko jamaah, mereka ceramah, awak santiang ceramah. Tapi bini dak nutuik aurat doh, anak dak nutuik aurat doh, nan pahalo kami habis. Ha? Lampu dindiang lah, lampu dindiang namo. Urang batawang ken, ya. Ya, kalau tu kaji nan kaduo jo lai, Bang. Itu kaji nan kaduo lai. Amal awak dak ado, masih lain. Habis. Lai kamu ambo apal Quran, imam manariak-nariak suaro di muko tan diancak, contoh di imam, apal Quran dinyo, apal dinyo Quran, tapi bini dak nutuik aurat kalua di rumah, anak gadih dak nutuik aurat di rumah, amal ayahnyo ko tadi habis. Tu barek kami. Ibu dak tutuik aurat, laki manangguang. Anak dak tutuik aurat, laki manangguang. Tu mode kami, CPT kami yo. Awak di barasiah je, doso kami jo kanai lai dah. Abek tu lo saba kami lah, bialah. Bialah. Ah, tapi yo tuik lah. Tuik lah. Ya. Nah, di masalah apo tadi? Kalau memang tabuka, tutuik capek. Jan sampai tabuka taruih, tutuik capek. Di pacuma, kalau ibu rajin sumbayang, rajin puaso, rajin baco Quran, tapi kalau dak mau manutuik aurat, bis. Nah, di ibu kan, aurat ibu kan dari ujuang kaki sampai kapalo. Kalau kami pendek ni, lutuik sampai ka apo? Tapi dalam arti kato, walaupun kami laki-laki ko lutuik sampai ka pusek, jan gilo sarawa koto panjang namo. Ko mantang-mantang urang awak ketek, gilo sarawa koto, kato ibu awuh lai. Ah, tu kurang adab. Apolagi awak bajabatan lai, kadang kudatuak kan. Nah, ado tu macam ni tu. Badatuak mangkanyo, kudatuak nyo. Asa urang basandang tu sarawa koto, kato ko, la ilaha illallah. Aku kurang adab tu. Ndak ado adab tu. Walaupun auratnyo tatutuik, tapi adab kanai. Nah, jadi mungkin itu sajo, Bapak Ibu, dunsanak ambo, mudah-mudahan awak ka depannyo, ya, pasan moral dari kami bagi kito yang diberikan nikmat oleh Allah, mari kito buka pintu hati untuk bakorban sabulan lai. Ya, sabulan lai. Sajo mampu awak, sajo mampu awak. Ya, sudah tu, kito iringilah dengan namonyo korban waktu, jangan sampai kito tinggal masalah sumbayang. Ah, baa caro bayang kami lah, rajin sumbayang, tapi laki kami ndak ado mau sumbayang tu, baa caro? Taruihan karajo awak, tu utang awak. Awak sumbayang, awak puaso, awak baco Quran, ibu soleha, kok nan laki ibu nak jadi Firaun, nak jadi Korun, tasarah dinyo lah. Nyo nan ka nangguang bisuak. Nan karajo ibu, karajoan. Ya. Si Firaun tu bini e masuak narako apo masuak sarugo? Masuak sarugo. Padahal laki e Firaun. Bisa nyo masuak sarugo. Nah, di jan iron ko, Ibu. Kalau nyo dak sumbayang, nyo judi se karajo, tasarah dinyo. Nyo nan ka manangguang bisuak. Inyo imam dalam rumah tanggo. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum. Apolagi umah dakek masajik. Dakek masuau, urang danga jo asan nyo bilo nokok meja. Tak, dak sajo sampai pagi, ako manginyam laki pado itu. Banyak bapandai. Nah, urang mayang masajik nyo tak main meja setan. Urang bang masajik tak main meja setan. Ako lah makin-makin. Nan apo namo? Kembaran nan Firaun sabana lah mati. Ya, ni jadi saulun tu lai. Nah, nan penting ibu lakukan nan perintah Allah, sudah tu berbaktilah kapado tapi suami nan mano? Suami nan takuik kapado Allah. Tapi kalau ndak takuik kapado Allah, dah lantak kono lah nyo sabuah awak. Nah, kalau ndak takuik jo kato Allah, sadangkan kato Allah nyo ndak takuik lah. Nah, jadi mungkin itu sajo, Bapak dan Ibu. Mungkin dalam panyampaian ambo tadi, batang gadang lah ambo panyek dan jo rantiang lah ambo titi. Kok tatusuak bungo nan sadang lakek, kok talantak buah nan sadang masak, ya, talampek limau dek balangnyo, tadorong gajah dek gadiangnyo. Mungkin banyak salah jo kilapnyo, nan salah datang dari kuda ambo sandiri, Allah nan sudah bebas daripado salah dan kilap, kok ado nan batua nan bana, itu datang daripado Allah, kabatulan malalui muluik ambo. Kok ado rasonyo nan elok, nan baiak, mari kito pakai basamo-samo, kito amalkan. Kok ado nan salah tadi, mungkin banyak salahnyo kito buang. Mano nan salahnyo kito buang, itu perbuatan ambo atau perkataan ambo. Nah, jadi tarimo kasih banyak atas sagalo paratian. Kok ado sumua di ladang, mudian kito manumpang mandi. Mamintak juo kito umua samo-samo panjang, lain wakatu atau lain kesempatan, kito bisa lah mungkin basobok kambali. Nah, mungkin tadi banyak jarum nan patah, Bapak dan Ibu, jan dilatak dalam peti. Ya, nyo latak dalam peti, nyo tusuak urang dibueknyo. Mungkin tadi, mungkin karano emosi, mungkin ambo kan mangecek tadi, tapi ambo mangecek bukan manembak ndak manuju alamat, marantiang ndak manuju tampuak, bukan sakik ati, bukan dendam. Nah, tak ado ciek lai lah, nak manyampaikan sesuai dengan perintah Allah dan Rasul-Nyo. Ya, mungkin ka tabanyak nan kancang tadi salah panyampaian ambo. Ya, banyak tadi panyampaian ambo salah, tolong jan dilaporkan ambo ka pak polisi lah. Sudah tahu. Ya, kini sakoe ceramah kini tangkok. Nah, itu kini. Sakoe ceramah di nagari baco pangai nyo mamak usie. Kini pangai awak ndak buliah sabuik doh. Nyo bakecek nyo tu ndak ka pamarintah, pamarintah yo turuik kecek nyo tu jan dibaco. Asa disabuik pangai nyo, ah, tu lah tu. Jan dipakai urang tu lah, asa pakai nyo, minyak buliah suok. Tu model tu, ado tampek model tu. Oh, ado sabuah tampek model tu, asa ado beko buya tu manyabuik pangai nyo mamak, ha, tu nyo kecek lah pangurus masajik tu mah. Jan pakai buya tu lah, tasingguang kami nyo mah. Apo kau buruak pangai? Tantu iyo nyo sabuik dek urang. Iyo. Apo dak buruak pangai tu? Kan iyo tu lah. Kalau dak belek tangah jalan, dak belek tapi jalan, yo, dak ka tasingguang, yo, dak, bako kadek tajam ceramah urang santai ni. Apo nak santai, dak pangai, dak buruak lah. Kok kecek lah urang nyabuik pangai lah, kecek lah urang sakik ati nyo, pangai buruak. Pamarintah, pamarintah nyo asa disabuik pangai pamarintah, dak lain. Tapi kalau ambo, kalau ambo di mano ambo tagak, ambo dak takuik doh manyampaian nan, lai kalau ambo jo baju bakakang nyo tagak situ nan bana ka basabuik mangkok mati, ah, tu namonyo mati. Ambo dak dia sakik ati ka manyampaian, tapi kato Nabi, kecek nan bana tu lai ka namo sampai apo tu sampaian. Nah, di tasingguang Bapak Ibu, manjalang batutuik, lagi ambo maaf dulu lai, ambo? Lai, ambo lagi maaf? Alhamdulillah. Jadi mungkin itu sajo. Wallahul muwaffiq ila